Dobry dzień, rozstojmili, witam was pięknie, ja jest Niklaus, a to jest Car Mechanic Simulator 2018 i czemu on się u mnie na YouTubie pojawia tak późno, skoro premierę miał już jakiś czas temu? Dlatego, że generalnie gra była strasznie niedorobiona w porównaniu do swoich poprzedników. Trawiły ją liczne problemy, jak jeszcze nawet w tym momencie możecie się zorientować, że płynność nie do końca jest taka, jaka powinna być. A umówmy się, nie mam jakiegoś komputera bestii, ale powinien generalnie ogarnąć grę typu Car Mechanic Simulator. Oprócz tego znikające rzeczy z warsztatu, znikające auta, sterowanie spartolony, port z konsoli, no generalnie szału nie było. Twórcy to zdupili, sami się zresztą do tego przyznali. Także czekałem po prostu, aż ta gra zostanie jakoś spaczowana. Została spaczowana. Ale mimo wszystko do idealnego stanu jeszcze jej trochę brakuje. Niemniej jednak, zróbmy sobie jakieś zlecenie, tutaj na przykład Royal Crown, proszę bardzo, przyjmujemy, bierzemy go na warsztat, ja jako zawodowy, prawda, mechanik, zresztą pamiętacie może materiały i przeboje z poprzednią częścią, bardzo przyjemnie się w to grało, ja generalnie bardzo tą serię gier lubię. Ale ta akurat, że tak powiem, liczne problemy ją trawią. Dobrze, co my tu mamy? No jak na mój gust to wszystko wygląda dobrze. No ja bym go zostawił generalnie tak jak jest. Ja bym to zostawił tak jak jest, a że troszkę go tam rdza pożarła. O Jezus, no nikt nie jest idealny przecież. Dobrze, weźmy go na tor. W ogóle tutaj w tej części mamy taką opcję jak tor wyścigowy, ale tego jeszcze nie wypróbowywałem. Dobrze. Tor testowy, bierzemy Royal Crowna i zaraz go tutaj wytestujemy. Mogę wam przysiąc z ręką na sercu, że o ile wszystko z nim było w porządku, to po mojej jeździe na torze testowej będzie całkowicie zdupiony. To wam mogę obiecać. Dobra, jedźmy. Jak widzicie, grafika na torze testowym przywołuje miłe wspomnienia. Tak jakbyśmy się cofnęli... w grach o jakieś, no, lekką ręką mogę powiedzieć 10-15 lat wstecz. Dobra, jadymy. Uwaga. Ale go ślizga, Rona. Colin McRiddert to nie jest. Z pewnością. Dobra. Testy hamowańska. Uwaga! Pięknie. No i dobrze, no i co z tym cacuszkiem jest nie tak? Zobaczmy. Co tu mogło pójść nie tak? Ta muzyka, od której można dostać rwy kulszowej, Epsteina, Bara i szypania jąder. No mi to wygląda, że tu wszystko jest okej. Dobra, ale z pewnością nie jest. Czekajcie, gdzie tu się sprawdzało... Nie o to mi chodziło. Tu się klikało coś i można było zobaczyć P-O-I... Nie I. Sklep U... Nie. Coś się klikało i można było sobie zobaczyć, co mamy w tym zleceniu do zrobienia. Czekajcie, notatki... Na pewno nie. Tablet, tryb przeglądu... No nie, tryb przeglądu też nie, ale już widzę, że coś tam jest zdupione. Wiecie, N, M, B, F, X. Mogę kucać, wow! Dobra, nie błaznujmy. Ej, bez jaj, gdzie to się robiło? Żeby pokazało, co z tym autem jest nie tak, jakie mamy zadania. To nie jest śmieszne. Gdzie jest ta opcja, pytam się. Dobra, wszystkie klawisze po kolei. Powinno pomóc. I, T, R, E, W, Q, A, S, D, F, G, H, J, K, L, Z, X, C, V, B, N, M. No bez jaj. Ej, zdupiła mi się ta... Nie mogę wejść do ustawień oczywiście. Świetnie. Co, mam go tak na ślepo mam go sprawdzać? Czekajcie, no przecież do jasnej cholery. Stan auta. O, tutaj. Te dwie rzeczy mamy do zrobienia. Dobra, ładujemy go na podnośnik typu A. I jeszcze raz, czekajcie, co to było? Klocki hamulcowe, tarcze hamulcowe. Dobrze, dźwigniemy go.
Jeszcze! Idealioso. Dobrze, wejdźmy w niego. Bez skojarzeń. Tryb badania. Dobra, tu już wiemy, że jest wszystko ok. Tu już widzimy, że nie jest ok. Tu już widzimy, że ewidentnie nie jest ok. Dobra. To demontujemy. Ja już tutaj troszkę sobie zupgrade'owałem. W sensie szybciej mogę zdemontowywać. Śrubki wykręcać. No to wszystko działa na podobnej zasadzie jak poprzednio, tylko po prostu jest trochę więcej opcji różnych. Dobra, to mamy. I co to jeszcze było? Tarcze hamulcowe wentylowane. No, tu jest wszystko ok, jak widać. Muzyka naprawdę, czuje się jakbym... Jeszcze powiedzieć w sumie. Czekajcie, tu jest chyba wszystko ok. A co mamy z tyłu? Dobra. Już przebadajmy go całego. Jest cały przebadany. Tarcze hamulcowe... Jakie tam były? Wentylowane? Wentylowane. Gdzie to może być? Nie, czekajcie, a co ja zdemontowałem? Bo tam był klocek zdupiony niby. Czekajcie, zacisk, tarcza. No to jest wszystko, kurde, w jak najlepszym porządku chyba. Widowa osi. Dobra, zrobimy już badanie sanki. Sanki to można dostać za takie pieprzenie głupot, jakie ja uskuteczniam. Z pewnością. Czekajcie. Kaj to jest? Bo jest taki fachman, że ja nic nie wiem. Można zbadać za pomocą miernika, bieżnika. Ciulika se zmierz, a nie bieżnika. Ramię wahacza. No, tu wygląda na to, że wszystko jest spoko w zasadzie. Piasta tylno. Tuleja. Tuleja. Zawsze bawi. Dobra. Ale tu coś musi być ewidentnie. Musi być coś ciulnięte. Klocek hamulcowy, Kaj. Dobra, wydupcamy. Zobaczmy. Spójrzmy na to from the other perspective. Zacisk. Tarcza hamulcowa wentylowana. Czy ona jest zepsuta? Czy ona jest zepsuta? Nie. Generalnie nie. Piasta. Z klubu Piasta. No wszystko jest niby okej. Belka poprzeczna. Zwrotnica przednia. Osłona przegubu osi tylniej. Dobra. To wyjdźmy z tego. Kupmy na razie to. Czyli co? Co to mieliśmy kupić? Już zapomniałem, ja mam pamięć ryby. Klocki hamulcowe i tarcza hamulcowa wentylowana. Dobra. Już się robi, panie szefie. Sklep Gunwy. Klocki. Klocki hamulcowe. Sztuk 1. Tarcza hamulcowa wentylowana. No i dobra. I mamy to, i elegancko. Czegoś tu jeszcze nie zrobiłem? Czekajcie. Czy to jest wszystko ok? Klocki hamulcowe. Panie, no nówki sztuki przecież, jak bonie dydy. A tutaj? Czekajcie, klocki hamulcowe. No nóweczka, panie, nieśmigane totalnie. Czekajcie, musimy przejść tam. Musi być gdzieś tutaj. Czekaj ta. A ja tu chyba je zdemontowałem w ogóle już. Piasta. Zwrotnica. Kurde bele.
Czekajcie. Za darmo wykonam generalny przegląd wszystkiego. Dobra, no, trudno, montujemy. Czemu nie mogę zamontować? A. Zacisk hamulca. No taki, no się będę szczypał. No tak! Dobra. Proszę, elegancko. Się chyba nie da pominąć czegoś na przykład, nie? Czegoś nie zamontował. Mam nadzieję taką przynajmniej. Proszę, elegancko. Proszę, klocuszek piękny. Proszę. Proszę, tak. Myk, myk. I kurde, oponka, proszę. No i co? I kurde... Zrobione, moi drodzy, proszę bardzo. Pyp. Fachman Niklaus znowu ratuje świat. No. No i tak to wygląda. Tutaj możemy sobie montować koła, tu możemy sobie wyważać koła. Tego, o ile się nie mylę, chyba w poprzedniej części nie było. Tu możemy sobie robić upgrade'y, akurat żadnych punktów nie mam. Jak widzicie, jest tego więcej jak... Zaraz dostanę ciulca od tej muzyki. Jest tego więcej jak w niejednej grze RPG. Także spoko. No i co? No i tyle. Gaśnica. No zdupili w sensie gra jest spoko, ma dużo opcji, jest rozwinięciem poprzedniej części. Tylko że kwestie techniczne, dziwne sterowanie nieintuicyjne i kupa błędów trochę, że tak powiem, działają, trochę bardzo działają na jej niekorzyść. Nie wiem, napiszcie jakie są wasze wrażenia, czy wy w ogóle sięgnęliście po tego car mechanika, czy nie. W każdym razie to tyle ode mnie, ja wam dziękuję za uwagę. Proszę o zostawienie łapki w górę, bo jak zostawiacie mi łapkę w górę pod materiałem, to mi... No nie, może tego nie powiem, bo to by było głupie i perwersyjne. Aż się popatrzę na piękny widok. Cudownie. W każdym razie dzięki. Wpadajcie na fanpage'a Niklaus Pieron. Wpadajcie na streamy Twitch TV Niklaus i byście chcieli tanie gry to na G2A. Tyle. Ja stąd znikam. Trzymcie się. Patrzcie tam jako. Pa, pa.